The Lord, Hallelujah. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, chwng saimankha miyani simi chwng Diyama Mol chengjakkha, thapla swlangsano twiwi. Aboni bagwi chwng o Diyama Molo chwng belai khe chini langmano twiwi chwng diyawino naina nango. Praise the Lord, Hallelujah. Diyama Mol wngkha chwng kha kiphilnani, bororokno hamjaknani, chini o joto chaya chukyarokno khibiwi chwng Subrai Jisu bai thansa khe tongnani, bai khe tongnai khe chwng chini o Diyama Molo belai nangkukmani ubas tongnani, yak kuar khe buino chubachu rinani, tei chwng sabrum brum surimung bai khe tongnani. O tinta point belai khe chini langmao nangkukmani Diyama Molo. Tamni karon khe chwng chini o sumsokrokni yakagwi tongnani hinkhe chwng o ubas tongnani, ubas tongwi chwng surina nangnai. Ubas obo hai. Tabuk chwng ageo kwbangma chamung nungmung hamya ba swngcharni joto manwi khwnwirok baino khajak tongmani. Oroni yoknani bagwi chwng fasting tongwi, o bukcha tongwi suri khe chwng o jwngjalni bo katewi mano. Hallelujah, praise the Lord. Aboni bagwi chwng o jwngjalni katinani bagwi chwng kha bai khuk bai khe chini sakno diyawi uansugwi naina nango. O duniya, o swngchar belai kheno tong kesep, tong hamya, kirima singsa. Aboni bagwi chwng o swngchar o kirima singsani katewi chwng salbrum brum Kaitor bai tongnani bagwi chwng ubas tongwi chwng surithai belai khe nangkukgo. Aboni bagwi chwng tei bororokno yak kuar khe rinani, bai khe rinai chwng jorao rang puisa rina nangnai, bono chubachu khaina bagwi. Hai khe ba koktun kaham bono sana nangnai. Hai khe ba chwng bono je mansak samung humung bai bono chwng chubachu khlainani. Obo haino chini Christian tongmung chamungrokni bagwi chwng obono chubachu khlainani belai khe nango. Khoroksa tei khoroksa chwng chubachu khainani belai khe chini thani-o important. Ani khajani takhuk bukhukrok, aboni bagwino chwng o chubachu khlaimano. Khoroksa tei khoroksano chwng haino chubachu khlaiwi, tei chwng o chubachu khaimano kwbangma bororokno chubamani poreo kwbangma jagao saikui khwna rwo. Ang obo hai phwnano chubakha, ang omo hai phwnano omo hai khaikha. Mane kwbangma tongthok chathokni bisingtwi, o tongmung chamungno chubamani bisingtwi chwng borokni bwskango nukjaknani bagwi muchungo, haya khe ba kaham hinjaknani bagwi muchungo. Phiya chwng sai mankha, Subrai Jisu chwngno kothoma kahamni bisingtwi sao, norok nini chubachu khlaimano kebono saui ta man rwdi hwnwi bo chwngno sakha. Praise the Lord, hallelujah. Tei chwng belai khe nango, Jisu swngcharo tongphuru bo 40 din bo hacheng panthoro chaya nwngyaui belai khe samung khainani bagwi bo uansugwi tongo, bini sakno yapharwi rwkha. Tamoni karoni yaphar hwnkhe bo bini samungno khlainani bagwi, borokno langma swlainani bagwi, borokni hamkraini bagwi samung tangnani bagwi bo aphuru khlaiwi tongo obo hai. Aboni bagwi chwngno phwrwngo Motha Kwtharo, chwngbo khoroksa tei khoroksano chubachu nainani tei khoroksa tei khoroksani surimung khainani, abo belai khe chini thani-o nango, tei chini langma tongmung chamungno sak swlainani, abo belai khe chini thani-o important. Kwbangma jorao chwng borokno jorimani, abono chwng yakarna nangnai. Kwbangma borokno chwng naislaimani, abono chwng yakarna nangnai. Kwbangma borokno chwng khamaimani, amorokno chwng yakarna nangnai. Chini sak selel wngmani, amorokno yakarwi chwng Kaitor bai thansa wngna nangnai. Aboni bagwino Jisu bo kothoma kaham piphuru hai hwnwi sao. Mathai 4ni 17 o hai hwnwi sao, aphuruni simi Jisu bini kok pirna cheng kha tei sakha, "Norok sumsok yakar di, Kaitorni ha sampha kha," hwnwi Jisu chwngno phang phang khe sakha. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, aboni bagwino phaidi chwngbo Jisu chwngno phwrwngma hai chini joto chaya chukyarokno nakarwi Jisuni thani-o kha kiphirwi chwng Apha Kaitorno lobwi sabrum brum tongnani bagwi salbrum brum suriwi tongnani bagwi, bo bai thansa khe tongnani bagwi chwngno Subrai Jisu o hamyani yakni kati di hinwi bo chwngno sakha. Praise the Lord, hallelujah. Chwng o sumsokni, o naisremani, o jwngjalni chwng yakagwi tongya khe chini nok nukhungo hamari phaiglak. Chwng jeswk phano suriwi tongdi, jeswk phano chwng lobwi tongdi, chini khuk bai simi se chwng. Chwng sumsokna karwi chwng kha kiphilwi phai khe Subrai Jisu Khristo chwngno maya khlainai. Bo chwngno hamari rwnai. Chini nukhungni je nangmani, chini nukhungni joto tongmani, bo chwngno rwi rwnai. Bo sao, "Norok kha kiphilwi ani thani phai di," hwnwi bo chwngno sakha. Ani khajani maphasong, ani khajani takhuk bukhukrok, ani khajani chwrai khonairok, sikra sikrirok, norokbo Jisuni thani-o o diyama molni bisingtwi 40 din, 1 bosor tongnani bagwi, ekeba o bisa tongnani bagwi chwng Kaitorni thani-o 40 dinno chini sakno tiyar khlaimani. Chwng bahai khe tiyar khlainani? Surima bai, chini tongmung chamung bai, chini tongmung kaham tongma bai, borokno chubachu khaima bai chwng sakno tiyar khlaiwi Kaitorni thani-o o 1 bosorno chwng himnani bagwi bo chwngno rikha. Aboni bagwi phaidi chwngbo tinini simi Jisu Khristo sama hai khe chwng bini samung tangnani bagwi tei chwng kaham khe tongnani bagwi phaidi chwng tinini simi yapri kaham, yapri kwtal selai siwano. Praise the Lord. Hallelujah.